The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Rajo Ice Coffee, kupte si. Budete potom... Teda som sa práve rozhodla, že dneska ideme vlog po slovensky. Áno. Tam ja bývam. Jedným, ak chcete vystolčiť, tam ja bývam. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sun said it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows in the rain. Vítajte v múzeum vo Viedni. Je tu rúžová stena a viete si tu kúpiť lístky na popravej strane. Po druhej pravej strane vidíte... Tu vidíte Albertina Hagala. Christmas, We're gonna dance. we're gonna Okay. dance. Come on. We're gonna dance, have a good time, dance, all night long. We're gonna dance, and have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Képzeljétek, visszaértem Intrire, és most neki kell állnom szlovákot tanulni, közben pedig egy olyan csodás hírt kaptam, hogy kevesebb mint egy hónap múlva felvételizek fősulira. Úgyhogy lesz mit csinálnom a téli szünetben. Nagyon szuperos. Igen, most pedig ugye nekiállok tanulni, mert holnap megint írunk szlovákból. Úgyhogy igen, ez lesz. No teraz powiem skoro presne to isté po slovensky, lebo mám slovenských spolužiakov a dostala som od nich rozkaz, že mám robiť slovenský vlog, takže tu budem trošku rozprávať po slovensky. Buďte všetci pripravení na prízvuk, na jazykové chyby, na obmedzenú slovnú zásobu a hej, na to všetko. Som došla na intrak, teraz idem sa učiť slovenčinu, lebo zase píšeme písomku. Napriek tomu, že sme už tento týždeň písali jednu. A teraz som dostala list z vysokej školy, že 10. januára mám príjmačky, tým pádom mám menej ako mesiac sa pripraviť. Čo není sranda. Takže budem mať čo robiť z vianočné prázdniny, ale nevadí. A tak, ideme sa učiť. A helyzet az, hogy megtanultam és megfürödtem, de rájöttem, hogy még nem fejeztem be a videót. És ezt most gyorsan megtenném. Szóval egy kis story time a mai napról. Ugye Pécsben voltunk, a napot az Albertine Múzeummal kezdtük, ahol főleg olyan művészek kiállítását nézhettük meg, akik számunkra fontosak lesznek az érettségén. Köztük volt Monet, Degas, Picasso, és a többi. És igen, ezután elmentünk a karácsonyi vásárnak egy részére Pécsben, nem a főtérre, ahol a karácsonyfa van, hanem egy ilyen másik kisebb térre, ahol voltak árusok, és ott kaptunk egy órát megebédelni, ettem egy hotdogot, és ilyen kis pohárban csokis epret. Brutál sokba került, és őszintén annyira nem volt jó, hogy megérje, de mindegy, ettem. És nem is nem volt jó, nem volt sok, hogy megérje, de viszont fincsi volt. Utána pedig mentünk a második múzeumba, ez pedig a Leopold Múzeum volt. Ott, hát igazából gyorsan végigjártuk viszonylag, mert annyira nem volt érdekes, mint az előtte lévő, de ja, láttuk azt is. Aztán pedig igazából jöttünk haza a busszal, és olyan 4:30 fele érkezhettünk meg szerintem. Úgyhogy ennyi. No tak, keďže dneska mám takúto úžasnú náladu, poviem to aj po slovensky, aj teraz. Koho to nezaujíma, môže to kľudne preskočiť. Ale tak, naučila som sa slovenčinu, čo som malá. A už som aj sprchovaná a chystám sa do postela, ale ešte som si spomenula, že som zabudla dať si taký malý story time z dnešného výletu a celkovo uzavrieť dnešný vlogmas. Takže na začiatku dňa sme išli do Múzea Albertini, kde boli hlavne také diela, ktoré budeme potrebovať k maturite, takže to bolo dosť zaujímavé. Bol tam napríklad Monet, Degas, Pablo Picasso a tak. A podobné. Potom sme išli na také námestie, kde boli rôzne stánky v rámci vianočných trhov a neboli sme na tom hlavnom námestí, kde vianočný strom čaká na takom menšom území. A áno, tam sme mali potom na hodinu rozchod a dali sme si obed. Ja som si jedla taký veľký hotdog a ešte také čokoládové jahody. Stalo to dosť veľa a nebola to až taká veľká porcia, hlavne tie jahody.
takže neviem, či sa to oplatilo. Akože ja som iba kúkala na tie ceny, že čo. Ale nevadí, bolo to celkom dobre, takže som sa najedla. A potom sme išli do druhého múzea, čo bolo Leopoldov múzeum. Tam sme to celkom rýchlo prešli, lebo nebolo to až také zaujímavé ako to prvé, kde sme boli. A potom, keď sme tam skončili, tak sme už išli domov a okolo takej 4:30 sme už boli v Bratislave. Takže tak. A som zabudla povedať, že tam v tom druhom múzeu bola aj fotopútka a spravili sme peknú fotečku, takže to vám ukážem. A hej, стану намалюєш tehát igazából csak az a lényeg, hogy volt ott egy ilyen fotofülke a második múzeumban, ahol voltunk, és csináltunk egy közös képecskét, amit látottatok. Úgyhogy ennyi igazából. Szerintem kiköszönök a mai videóból, mert már mennék kicsit aludni, úgyhogy ez lesz valószínűleg. Už by som aj išla spinkať, takže uzaviem si dnešný vlog, už som povedala všetko, čo som chcela. Takže hej, ďakujem, že ste si pozreli dnešné video, dúfam, že sa vám to páčilo a keď chcete ešte slovenské video, tak kľudne napíšte do komentárov a porozmýšľam sa nad tým. A stretneme sa zajtra v ďalšej časti vlogmasu. Sice to bude po maďarsky, ale smolíček. Dobrú noc. Čaute. Nagyon most nem tudom, hogy most kétszer köszönjük ki, de elmondom magyarul is. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a mai videót, remélem, hogy tetszett, és találkozunk holnap a vlogmas következő részében, addig is. Sziasztok! The lights are turned way down low. Let it snow.